Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Anita Mutiara Rezeki, NPM 2026010057 dari kelas keperawatan 5B Stikes Trimandiri Sakti Bengkulu. Baik, di sini saya akan mempraktikkan video cara membuat larutan air garam yang bertujuan untuk mengobati obat batuk kering. Peralatan yang pertama ada gelas 250 ml. Selanjutnya ada air, sendok, dan garam. Dan ada juga tisu supaya bersih. Ini bersifat bersih ya. Baik, cara yang pertama yaitu siapkan gelas 250 ml. Selanjutnya tuangkan garam 1,5 sendok makan. Masukkan air sekitar 25 ml. Lalu larutkan Jika airnya sudah larut, tambahkan lagi sekitar 50 ml. Lalu larutkan lagi. Dan air larutannya sudah siap. Ini langsung kita kumur 3 kali. Ini tidak boleh dilakukan terlalu sering karena dapat mengakibatkan dehidrasi pada tubuh kita. Baik, itu saja video yang dapat saya tampilkan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.